Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid. Kemudian yang dihormati para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Angku Labai, Maulana, jo Tuanku, suluah bedang dalam nagari, suluah bapantang padang, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian bapak-bapak, kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, para pemudi sunting negara. Umumnya yang dihormati pada malam ini, jamaah zikir, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dapat bertemu muka, bertatap mata di dalam rumah Allah ini dalam rangka mengisi rekening ibadah. Kita simpulkan saja puji dan syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang ari lah laruik tangah malam. Baiklah, pada malam ini, ibu bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunya ibadah yang akan kita laksanakan di bulan Rajab. Karano bulan Rajab lah ampiang-ampiang tibo. Iyo, Bu? Kalau ambo ndak salah, 1 Rajab jatuhnyo nanti, yaitunyo tanggal 14 atau tanggal 15. Kini tanggal bara, Bu? Tanggal 2. Iyo, tanggal 2 kini, kan? Yo, bararti sekitar 10 ari lai bulan Rajab masuak. Iyo, Bu? Jadi, bulan Rajab ko termasuk bulan yang istimewa, bulan yang mulia, sehingganya bulan Rajab ini digelari oleh Nabi Muhammad bulan yang tuli, bulan yang pakak, atau bahasa Arabnyo al-asam, artinyo bulan yang tuli. Tulinyo baa, ibu bapak, pakaknyo baa bulan Rajab ko? Selama di bulan Rajab, yang didengar oleh bulan Rajab itu hanyalah yang baik-baik. Nan buruak indak didanganyo, yang cela tidak didengar. Apabila bulan Rajab tu lah salasai 1 bulan, Pak, Bu, maka bulan Rajab itu naik ke hadirat Allah. Lalu Allah bertanya kepada bulan Rajab, "Wahai Rajab, dalam 1 bulan ini, adakah hamba-hamba-Ku memuliakanmu?" Baa umaik hamba-hamba-Ku salamo 1 bulan ini? Kata bulan Rajab, "Wahai Allah, saya mendengar selama satu bulan ini adalah yang baik-baik saja. Karena saya," kata bulan Rajab, "digelari oleh Nabi Muhammad, yakninya bulan yang tuli, atau bulan yang pakak, atau bulan Al-Asam, bulan nan ndak mandanga nan buruak-buruak salama satu bulan." Oleh karena demikian, ibu bapak, alangkah baiknya kita pergunakan bulan Rajab itu sebaik-baiknya dengan melaksanakan bentuk-bentuk ibadah, yaitunya dalam sebuah kitab ambo baco, kata Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man ahya awwala lailatin min Rajab, lam yamut qalbahu iza matat qulubu. Wa sabballahu khaira min fauqa ra'si sabba. Wa kharaja min zunubihi ka yaumin waladathu ummuhu. Wa yasfa'u li sab'ina alfan min ahlil khataya qad istajabun nar." Itu kata Nabi Muhammad. Apa sawanyo, ibu bapak-bapak? Kata Nabi Muhammad dalam sebuah hadis, "Siapa orang yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab." Bulan Rajab, malam pertamonyo kito bajago-jago. Tentunya dengan melaksanakan ibadah, mungkin membaca Al-Quran, atau solat sunat, atau zikir bersama, yang pada pokok semalam suntuk, dari maghrib sampai subuh masuk, kito ndak buliah lalok atau ndak buliah tidur. Dengan memperbanyak amal ibadah, yaitunya malam pertama daripada bulan Rajab. Apa keuntungannya, ibu-ibu bapak-bapak, bagi ibu-ibu bapak-bapak yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab? Yang pertama, kata Nabi Muhammad, "Lam yamut qalbahu iza matat qulubu." Yang artinya, tidak akan pernah mati hatinya. Yang pada saat itu, hati manusia pada mati. Di tengah-tengah hati manusia labiah mati, ibu bapak-bapak, mako hati kito akan dihidupkan oleh Allah. Tando-tando hati hidup, dan apabilo tando-tando hati mati. Oi nah, tando-tando hati hidup. Entahlah. Tando-tando hati hidup itu ialah gemarnyo awak beribadah. Takuik jo doso, arok mambuek pahalo. Akolah hidup ati awak tu. Urang zikir, awak pai. Urang ka masjid, awak pun sato lo datang ka masjid. Iko tanda-tanda hati sudah mati, yaitunya takut atas ketinggalan taat, takut atas melakukan dosa. Akolah hidup hati awak. Kalau zaman kini, mamak jo apak-apak, pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian. Maningadah kito ka langik, manaku kito ka bumi, manimbang sahabih patuik. Hati manusia pada saat ini banyak yang mati. Iyo, Bu? Kok sumbayang, ndak baa jo tinggalnyo. Puaso umpang, ndak jadi pamikiran dinyo doh. Sudah maambiak doso, ndak jadi beban pamikiran dinyo doh. Akolah mati ati ko, Bu. Kito yang marasakan, hidup atau mati hati awak, kito yang mangatahui, kito yang mamahami, kito yang marasakan hidup atau matinyo hati awak. Kalau lah takuik awak mambuek doso tu, hidup ati tu. Kalau cameh awak katinggalan taat tu, lah hidup ati awak tu. Tapi kebalikan daripado itu, ndak takuik awak katinggalan taat, akolah mati ati tu. Iyo, Bu? Tingga sumbayang luhua awak lai cameh awak. Ndak sato sumbayang subuah lai cameh awak. Tu hidup ati tu. Tapi sumbayang subuah ndak tingga, galak badarai je ni. Akolah mati ati tu. Sumbayang luhua lai siap bakarajo di ladang, ka sawah, maambiak kopi di parak. Ah, lanyuik sumbayang luhua, Mak, ndak baa sadinyo doh. Ako lah mati ati awak. Apo caronyo manghidupkan hati yang sudah mati? Sarana disadiakan ibu bapak di bulan Rajab, malam pertama, mari kito bajago-jago dengan memperbanyak amal ibadah. Mungkin mambaca Al-Quran, mungkin zikir murakabah ko awak buek, atau sumbayang sunaik sabanyak-banyaknyo di malam partamo di bulan Rajab. Ha, nanti, Pak, Bu. Ino tu, bisuak sari bulan malam kini awak bajago. Contohnyo. Iyo, Bu? Lah pernah kito buek? Alun pernah lai sakarek ka? Lah duo kali. Ako dapek tiok taun awak mangarajokan taruih lah. Alah tigo kali. Kok maleh awak sorang, Mak, basamo-samo, yo ndak? Cubo kalau lah sorang-sorang tu di rumah, di rumah sajolah. Di musajik tu maleh, nota banyak bana, di rumah je lah batanggang-tanggang. Ambo yakin dan picayo kalau di rumah tu mamak takalok awak je. Yo ndak? Ha, dicibo zikir pukua 2 lai kateh, Mak. Diansua-ansua maambiak aia uduak, dibantang lapiak sumbayang, digiliang buah saba, ko a nan ka awak zikirkan. La ilaha illallah, Allah, Allah, salawat Nabi, istighfar awak baco. Mungkin ibu bapak 1 jam awak mangeliang-ngeliang mereka. Atau lah baapi-api kuok. Yo ndak? Wah. Ha, kalau lah model tu, alah main lalok lah tu. Akhirnyo, baa lah indak jadi awak manghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab. Tapi kalau basamo di musajik, Mak, dek awak basamo-samo, awak ndak mau lalok tu. Pantangnyo laloknyo. Kok mota buliah, tapi motan urang buliah. Awak kan candu motan urang. Yo ndak? Nah, kalau ndak dapek motan urang, ndak sanang ati awak tu. Nah, yo ndak? Jadi, ikolah parangai awak yang payah untuak marubahnyo. Awak seringkali maota-otan urang, dia tahu. Si anu tu baa kini. Di anak si anu tu baa kini. Anak urang nan dipikianyo patang pagi, siang jo malam, nan anaknyo sandiri ndak tapikia dinyo. Iyo, Ina? Ayo, kecek. Nah, jadi malam partamo di bulan Rajab tu awak buliah mota, tapi mota kaji. Umpamonyo diulang-ulang kaji batang tarikaik dek awak dari sanjo. Dibaok guru awak ka angku imam, angku katik bagai. Angku katik, nah, malam itu awak yo bajago bulan Rajab ko, angku katik. Ah, diulang batang tarikaik dek awak dari sanjo. Ah, lah panek ulang batang tarikaik, pindah ka kaji kurah. Lah panek lo kaji kurah, dibaco kajo sakaratul maut. Lah panek lo sakaratul maut, dibaco martabat sumbayang. Sudah tu diapa kaji basuci, dibaco-baco kesempurnaan insan. Ah, tu namonyo mota kaji, wak namonyo. Baa tu? Baa tu? Mota urang buliah tapi eloknyo. Nah. Deh, Angku Imam Sidi tu elok nak. Ha, tu dia. Ya. Ya, sabana elok. Inyo buya tapi panyapo. Ha, buliah tu. Ha. Inyo ustaz, nyo tuanku, gara lo lai. Ha, tu buliah tu. Nah, baa tu. Ha, ni ndak buliah nyo buruaknyo. Ha, buruaknyo. Ha, Angku Imam Sidi tu, ha. Hanyo mini cek lai. Ha. Ha, tu ndak buliah deh, nah. Ha, tu lah buruaknyo, nak awak baco-baco namonyo. Lai ka ado Ina buek takah itu? Ndak. Kok seandainyo ado, ambo agiah maaf capek. Sebab kalau ndak ambo agiah maaf, mamak jo apak-apak, sia sajo di antaro apak-apak yang pernah mamburuan ambo, atau mampabujiangan ambo, alun ditarimo tobaik ina-ina jo apak-apak sabalun ambo maafkan. Ah, jadi, sabalun itu terjadi, ambo maafkan labiah dahulu. Ha, tapi yang mantang-mantang ambo maaf tu batutua mah namo dia. Ha, Angku Imam Sidi nyo lah dimaafkannyo, mah kito otanyo lah inyo. Ha, tu ndak buliah deh, nah, ya. Ha, jadi malam partamo tu kito bajago-jago dengan memperbanyak amal ibadah. Ya nah, untuang nan partamo yang Allah berikan, lam yamut qalbahu iza matat qulubu. Tidak akan mati hatinya yang pada saat itu hati manusia pada mati. Yang nomor duo lai. Nah, orang yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, kata Nabi Muhammad, "Wa kharaja min zunubihi kayaumin waladathu ummuhu." Yang artinya, keluar dari dosanya laksana bayi yang dilahirkan oleh ibunya pada dahulu kala. Baa model awak taluncua ka ateh dunia, di paruik mandeh awak saisuak. Indak badoso samiang kalam awak lai, Bu. Iyo ndak? Kalau kini ko doso awak kan lah banyak ko. Doso gadang, doso ketek, lah banyak takarajo di awak. Tanpa awak sadari awak lanyuik jo doso, Mamak. Mangkonyo pamutiahan namonyo, malam partamo daripado bulan Rajab, kito bajago-jago adalah manghapus segala dosa yang pernah kita lakukan, kembali kito daripado doso awak, seperti kito dilahirkan oleh ibu awak pado dahulu kalo. Lah model bayi ni ina baliak. Tapi bantuak ndak bisa model bayi doh. Ha, bantuak tetap jo gaek. Gigi tangga ndak jo tumbuah doh. Ha, tapi ba, awak ndak badoso lai. Seandainyo mati lah awak ni ina, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang arwah berpulang ka rahmatullah. Dalam keadaan suci awak pulang kapado Allah. Tidak akan pernah kita diazab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab yang diazab Allah itu adalah doso yang pernah kita karajoan. Nan diazab, yang dihukum itu adalah kesalahan dan dosa yang pernah kita lakukan. Kalau ndak badoso awak doh, awak ndak pernah diazabnyo di Allah doh. Supayo awak jan diazab, doso yang kito buek di ateh dunia ko kito tinggaan di dunia. Jan sampai kito angkuik mati doso. Yo, nak? Oi, nak? Jan angkuik mati doso, nak? Tatinggaan di ateh dunia, di ansu-ansu mampaketek doso. Kok sagadang Gunuang Marapi lo doso awak, Mak, di ansu-ansu mampaketeknyo. Baa caro mampaketeknyo? Banyak mambaco istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Dibayangkan dosa yang pernah kita lakukan. Dibayangkan awak, awak muncuang tadorong ka induak jo apak awak. Awak bayangkan muluik awak tadorong ka suami awak. Awak bayangkan awak jahek ka tetangga. Awak bayangkan pernah maambiak kupi urang, pernah mancilok durian jatuah bagai. Awak bayangkan segala dosa yang pernah kita lakukan. Dengan mengingat dosa, membaca al-istighfar, sahinggonyo hancur doso awak tu, Mak. Lebur doso awak tu, dibakar doso awak tu oleh istighfar tadi. Sabana istighfar tu, ibu bapak-bapak, adalah membakar dosa yang pernah kita lakukan. Ha, tu malam partamo itu awak baco banyak-banyak lah tu. Astagfirullahalazim. Manai kalua ni mato aia. Manangih di doso. Kok dapek andaknyo yo kito manangih tu karena dosa. Tapi jarang orang manangih karena dosa. Siapa yang ditangisi, ibu bapak? Bukannyo doso nan pernah nyo lakukan, tapi kadang-kadang ibu bapak miliknyo diambiak urang. Ah, contohnyo, oh, kematian suami, kematian istri, kematian ayah dan bunda. Manangih marato-rato, manangkuang-nangkuang dado. Oh, Uda, oh. Baa kok capek Uda pai. Kasiah sadang tatuntuang, sayang sadang talampau, samo baranang di lauik cinto. Abang, kok capek nah abang pai. Ha. Ari baa mamak jo bapak manangih karena diambil apo yang dimiliki. Tapi jarang nyo manangih karena dosa yang pernah nyo lakukan. Iyo, Mak? Amak-amak ambo manangih lai di doso. Tah lai. Di kampuang ambo mah urang padusi manangih tangah malam. Luluang-luluang i. Luluang-luluang i. Nan kecek urang ko sudah maambiak doso garang. Kironyo ni ina laki lah 4 bulan ndak pulang. Wah. Oh, bia ni. Kati nak pulang mati dek kini. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, kito mambaco istighfar dipabanyak di malam partamo bulan Rajab. Yo, Bu? Baco banyak-banyak, dizikirkan awak. Bairama buliah. Main luluih jadinyo, astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Andak nak bairama, indak ada. Yang penting awak mambaco istighfar. Ha, tu keuntungan yang kaduo, kalua dari doso awak seperti bayi yang dilahirkan oleh ibunya pada dahulu kala. Kaduo lah. Sudah tu, ibu bapak-bapak, keuntungan bajago-jago malam pertama daripada bulan Rajab. Apo? Wa yasyfa'u li sab'ina alfan min ahlil khataya. Baso awaknyo, urang yang mangidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, inyo bisa mambarikan syafaat atau pertolongan kapado kaluarganyo sabanyak 70.000 urang. Jadi, dunsanak awak dan kampuang awak, pamili awak, bisa awak barikan syafaat nanti di kampuang akhirat sabanyak 70.000. Wa yasyfa'una li sab'ina alfan min ahlil khataya. Bisa awak mambantu nanti mambari pertolongan ka urang-urang sabanyak 70.000 urang banyaknyo. Ha, kolah pertolongan kito kasih kepada orang-orang yang kito kehendaki nanti. Sebab di akhirat nanti kito kan butuh pertolongan tu. Kito dunia ko dibantu jadi, ndak dibantu tak diam. Tapi kalau di akhirat nanti memang sangat kito butuhkan. Ah, salah satunyo untuk memberikan bantuan kepada orang yang pengen kito bantu adalah menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab. Itu min ahlil khataya tu, Mak. Apo artinyo? Urang nan awak bantu tu urang ahli kesalahan. Lah banyak bana kesalahan nan nyo buek. Lah sambuah bana kesalahan nan nyo karajoan. Ah, bisa awak tolong nanti yo sabanyak 70.000 urang. Kalau 70.000 urang tu, labiah urang masakik ka Payo sado nak. Ado urang nagari Payo 70.000 urang sado eh. 1.000 antah lah payahnyo. Antah kok nan mati limo ati tu ni silam antah. Dituang sadonyo. Sajak digaek-gaek awak, nyinyik-nyinyik awak, ah, mungkin jo 70.000 ado kan. Jo niniak awak, induak awak, induak lai di induak awak, induak lai di induak awak, induak lai di induak awak, cek lai. Awak lah kateh. Ha, iyo dak? Kalau ambo tu ayah ambo Sirangak. Ayah Sirangak, ayah Jambi. Anak ayah Jambi kateh nan tu ambo lai lah. Ha, jadi mamak jo papa tu ahli awak namonyo. Ha, jadi kito bajago-jago, manghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, bisa awak mambarikan pertolongan ka inyo. Ha, bara gadang untuangnyo. Kok ndak amuah jo ina, mama jo apak-apak jo ndak dapek aka dek ambo lai. Kalau pasantren Padang Magek, Bu, itu tiok tahun tu. Kalau santriwati tu yang mamimpin bajago-jago tu malam partamo dari bulan Rajab tu, tu Buya Ja'far. Tu santriwati tu inyo yang mangkapernyo malam partamo. Diangkuik ka lantai duo tu pai bazikia. Ah, nan santriwan itu di asramanyo masiang-masiang. Kalau ambo maso tingga di Padang Magek dulu, Bu, ina-ina. Ah, tu di musala Nurul Iman tu, ah. Ah, tu amak-amak tu ambo angkuik tu bajago-jago. Kadang ambo bawa zikir mambaco bismillah agak 1.000 kali. Ha, 1.000, sumbayang sunaik duo rakaat. Lah tu zikir lo 1.000, sumbayang duo rakaat. Banyak ulahnyo ini amak-amak tu. Ado nan baumua 60 tu sadang zikir malampuang kantuik garang. Wah, ya, lah ilang kantuak sadonyo. Ayo bagai macam urang padusi ko, bagai macam pangai. Kalau sumbayang 40 tu kan, lapiak sumbayangnyo diganti dek kawannyo manginyi mah. Ko lapiak sumbayang ni siko bao gantian. Den nak sumbayang mari dia. Hanyo baganji inyo ndak sato 40 lai. Pado lapiak sumbayang ni diganti dek kawan. Beko sudah malam 40 lah, cukuik 40 ari atau saparo jalan sumbayang 40. Atu mandoa jo buyanyo jo tuangkunyo nan mangkuik sumbayang 40 ni imamnyo. Atu lah baduan samba ka ungku sado. Makan samba angku, makan samba angku, nyo 40 urang banyak. Ah, ndak dimakan dek ungku nyo, ibo lo ati. Ah, ungku ni samba sanu ni makan ni. Ah, samba sanu ni makan. Malah kata makan di ungku sorang. 40 siap. Allah muji kaimanan. Kadang-kadang saluang ko mau tamanuang adinyo gagai. Ya nak? Walaupun urang babuek jahek ka awak, namun awak elok juo, Allah mauji kaimanan awak. Ha, cuman awak baa katiko awak disakiti urang tu, dandam nan tibo. Kok ndak bisa malawan, diigiah pantun ciek.